At the ESMO 2021 Conference we have had several important news in the breast cancer field. The most important, for sure, is the DESTINY Breast 03 trial presented by Javier Cortes in the presiden presidential session. This is uh, a much-awaited Phase III trial, head-to-head -head comparison, TDM1 versus trastuzumab eruxican, in a kind of second-line setting, so in patients that received prior chemotherapy and trastuzumab, and mostly pertuzumab in like 60% of the cases impressive results major significant improvement in progression free survival was around 7 months the median progression free survival in the TDM1 arm so what we expect in this population and was not reached in the blinded central review uh, for the uh, trastuzumab deruxtecan arm or uh, and, or was to around 25 months the median progression of free survival when the PFS was assessed by the investigators so impressive results 80% objective response rate so something that will change our uh, second line treatment in the HER2 positive C field so we really hope to have this drug available soon for our patient as a new standard second line treatment In the same field, HER2 positive advanced breast cancer, we had the phase three data from the TULIP trial in other ADC uh, that was investigated in a more um, advanced, in more, in more in uh, later lines. So in more heavily pretreated patient population, phase three study, this new trastuzumab duocarmazin versus physician choice treatment. The trial met its primary endpoint, improved progression-free survival, but the uh, benefit was around two months, Uh, improve median progression free survival. It was statistically significant but something different as what we have seen with the uh, the Ruxtecan data and still the has shown some toxicity from this agent particularly lung and ocular toxicity. But a new uh, agent that is coming to the HER2 positive a new active treatment that is coming to the HER2 positive field In the advanced setting another important uh, news is the uh, updated overall survival data from the Mona Lisa 2 trial. This was much awaited because in the endocrine sensitive patient population we did not have so strong data for the CDK4-6 inhibitor. We had already some, uh, some data but not in the purely endocrine sensitive uh, patient population. In this study, Mona Lisa 2 postmenopausal women endocrine sensitive disease were randomized to uh, letrozole with or without ribociclib. And at this ESMO, the authors presented the overall survival data showing more than one year uh, improvement in median overall survival. And for the first time, we see in the advanced setting that the median overall survival exceeds five years, which is something very important for our, for our patient. In the early setting I will highlight two main studies, the Italian GINFOR trial, which is a study that assessed the best adjuvant extended endocrine treatment option. In this study, patients that received, postmenopausal women that receive two or three years of tamoxifen were randomized to complete five years of treatment with AI or to prolong an AI for additional five years, so total duration seven, eight years of adjuvant endocrine therapy. And the study uh, show at more than 10-year median follow-up a significant improvement in both disease-free survival and more importantly in overall survival with a 7-8-year treatment as compared to the 5-year duration. So this study together with the uh, recently published Austrian data from the ABCSG16 trial shows that probably the best duration for the adjuvant endocrine therapy in postmenopausal women is 7-8 years of treatment that should include at least 5 years of NAI. And as a final uh, uh, important news, much awaited, the survival data from the BRIGHTNESS trial, a study that uh, uh, included patient with triple negative breast cancer in the neoadjuvant setting and randomized this patient to receive paclitaxel with or without carboplatin and uh, with or without veliparib in addition to carboplatin. Uh, and after this first part of treatment, all patients receive anthracycline cyclophosphamide-based chemotherapy before surgery. The study uh, showed that uh, the addition of carboplatin increased the PCR rate and the, the further addition of veliparib did not further increase the PCR rate. Here at ESMO we had the survival data with a, a clear benefit in event-free survival for the addition of carboplatin on the top of paclitaxel and the trend also in overall survival. So I think this is an important data to support the use of carboplatin in our current clinical practice in patients that are fit for this regimen.